Halo, selamat pagi. Bertemu lagi dengan channel Exorbitant. Kali ini kita akan menuju ke Madiun lagi. Tapi hari ini beda acara, yaitu kita akan mengambil yang namanya mesin cacah pakan untuk ternak sapi. Maka dari itu lihatlah kesuaraannya apa yang terjadi. Ya. Sebelum ke Madiun, kita berhenti sejenak untuk mengisi perut yang lapar di warung pecel Aji. Itu favorit saya ketika saya di Selo Aji, karena kita mampir ke terminal Sulawesi. Tepatnya di daerah Sangen, tempat pembuatan mesin segala mesin cacah. Ini di tempatnya Mas Didik. Ini adalah mesin cacah pakan untuk mencacah pakan secara kasar. Sedangkan ini untuk mesin sekam untuk mencacah lebih halus. Jadi nanti setelah di sini janggel-janggel dimasukkan di sini, itu akan sedikit kasar. Nah, lalu prosesnya dipindah ke sini untuk membuat tepung mesin cacah. Nah,
Setelah pemasukan alat mesin, kita menuju ke Purwantoro atau Keswantoro. Oke. Nah, pulang. Panas udah karu-karuan. Komon. Yang dulu kering. Ini bose. Bose duitnya entek jadi. Padahal lu ngetane duit. Kurang tadi duit sambat pisan. Jak lu habisane sambat ram. OTW Purwantoro. Kali ini kita sudah sampai di Purwantoro. Ini adalah pasar dari Purwantoro. Belum ada sekitar 2 tahun lah, baru 1 tahun pasar. Nanti kita lanjut pulang untuk menurunkan mesin kendalanya ke sana. Terus itu nanti kita membutuhkan orang banyak sepertinya karena mesinnya berat banget. Ya itu tadi, paling enggak butuhkan 5-7 orang. Kalau 2 orang, 3 orang saya kira enggak kuat. Yuk. Ini adalah salah satu tikungan tajam, namanya tikungan mesra. Huruf L. Megang di huruf L. Bukan hanya teman yang sering menikung pacar baru ya. Oh, sok. Yang penting dasi mlebu, silite yang mlebu. Ya ora, Bro. Akhirnya kita sampai juga di tempat pergantian mesin. Ada 2 mesin nanti. Yang pertama untuk Pak Peno dan yang kedua untuk Pak Peno. Untuk pembongkarannya kita saksikan. Ayo.